акун герек. Лекь лугьуда чаз жуванда, лекь лугьуда чаз патанда, кьил вине ваз къекъвейтӀа чун чи ватанда, чи ватанда. Лекь лугьуда чаз жуванда, лекь лугьуда чаз патанда, кьил вине ваз къекъвейтӀа чун чи ватанда, чи ватанда. Юлдашар, чна давамарзава кхьиз рубрика «Лезги хуьрер, лезги чилер». Чун авазва Белижин хуьре. Акъатна чун Герой России хьанвай Муслимов Кьурбан бубадин кӀвализ. Салам алейкум. Ва алейкум. Куь тӀвар вуж я, стха? Жавид. Жавид. Куьн, заз аквар гьаларай, военный службада хьанвай хьтин инсан я. Я. Куьн гьи войскара хьана? Пограничный войскара, Ахтынский погранотрядда, старшина заставы тир. Старший прапорщик. Муслимов. Запас. Ну, запас лагьайла, в отставку ам жезва. Гьана гьи хуьр патав гвай? И Муслим гьи хуьре хьайиди? Рутула. Гьа вахт телевизорда, центральный телевидение лагьана, уроженец селения Рутул лагьана. Герой России Муслим Муслимов. Куьне пограничный заставада служитьдайла Рутульский районда, куьн Рутулрин хуьре яшамиш жезва. Гьам дидедиз, гьана хьайиди. Муслим дидедиз кумад Рутулрин хуьре. Кьуд вацра. Кьуд вацра. Ма кьуд варз хьана, ахпа зун кӀелиз ракъурайди. Гьиниз? Ленинградская область, школа прапорщиков Сосновый Бор. Гьана ругуд вацра кӀелна, ахпа зун хтана зун Ахцегьиз. Ахцегьиз зун рахкурна Луткунал, заставадал. Гьанлай чун ахъайна, ахпа палатка яна гуз, Хновский застава лугьуз, пятая застава. Гьана вацӀун къван эцигна чна, эцигна заставани, ну, ахпа зун амурди ма. КӀвалахлай экечӀайди. Хорошо, Аврут ханч. Вун куь бине хуьре я, стха? Зи буба язва СтӀал Сулейман райондин Сайтар хуьр лугьуз авайди я, диде Пипер хуьряй я. Абур патав гвай хуьрер я. Шихид Пипер, Пипер хуьруьз Шихид хуьрелай физва, а Сайтар хуьруьз Улу Гутаг лугьуз, Гъетегъар лугьуз. Чида чаз, эскер курча. Хорошо, ахпа куьн гъвечӀи чӀавуз гьана хьанва, яни, ахпа куьн гьиниз акъатна? Чун Белиждиз хтайди. Диде-буба Белиждиз хтана, вун Белижди чӀехи я, ма, яни, Белижди чӀехи. Чак лагьайтӀа жеда гила, и Герой России Муслим Муслимован бине язва Сайтар хуьре. Сайтар хуьре. Сагърай куьн. Диде совхоз Герейхановдилай, первое отделениеда. Дидедик чна хабар кьада. Квез мус ван хьана, хцикай герой хьана? Яз ам февралдиз гана кӀанзавай тир адаз, ну, гун адаз, адаз 21 лагьай августдиз авуна. Вучиз ятӀани задержкаяр хьана. Февралдиз ганвайди я? Яз хьун февралдиз хьана кӀанзавай тир. Авдеевка кьуна лагьана. Гьа вахтунда ганвайди ма, Гьамани гьадан командир бригады. Кьведаз гана ма? Полковник Халиков лугьуз, чидач ам гьи миллет ятӀа. Гьам адан командир части, ма гьани бригададин. Гьа вун квез телевизордай акун чир хьана, тахьайтӀа гада зенг авунани? Лугьун гьада юлдашди авурди. Бес адаз герой гана кӀанзавайди. Вучиз ятӀани гузвач лугьуз, вичи добиваться жеда лагьана. Вучиз ятӀани хьана, ахпа Путин патав гатал Халиков, гьадаз гана герой. Зи гададиз ахпа эхиримжи гун хьуна ма. Гьадазни Герой России. Сагърай. ГъвечӀи чӀавуз гьихьтин аял тир, гьихьтин хесетар квай тир? Ам, авай тир ма куьчейра, аялрихъ галаз. Яб гудай тир. Ну, яб гудай аял язва ма. Ну, кьуд лагьай классдал кӀанда, школа, гимназияда кӀелна, зун лугьузва ахпа. Инра масанрик акатдалди зун лугьузва кадетский корпусдиз устроить. Гьаниз фейиди, гьанал мукьва-кьили хьана. Фейизвай Махмуд Эминов. А гьана 11 лагьай класс куьтягьна, ахпа фена ма. Яз Белижда кӀелайди, а яз амани Дагогнидин агроколледж. Ам куьтягьна ада менеджер я, менеджмент я, вуч ятӀани, ахпа тухвайди армиядиз. Ахпа армияда ма акъвазна, ма. Акъвазна, контракт подписатьна, командир отделения хьана. Гьанлай и дяве башламишайла Украинадиз фена имани. Ван атана, ракъурзава лагьана, доброволец. Гьана ранение получатьна Ставропольдиз, зун къен лагьайла ваъ лагьана, ада герек туш лагьана. После ранения гьадаз гана Тюменьда, Тюменский высший военный, вуч ятӀани, артиллерийский курсарда хьана ам младший лейтенант, акъудна ам Кемеровский областьда. Гьана са варз хьана ам нарядриз физ, мад хъфин хъувуна СВО-диз. И гьанлай квез амай кӀвалахар чизва. Досрочно лейтенант гана, досрочно старший лейтенант гана. Медаляр гана «За отвагу», Жавид, «За храбрость». Наградной пистолет. Гьадакай са ихтилат це, Жавид. Ну, ам уже Белоусов ганвайди, ма, как Герой России. Ам акунай заз, къе акунайди пистолет гузвайди. Сара, заз лугьуз кӀанзава, гьуьрметлу Жавидин стха, квез чухсагъул, гьахьтин хвадиз тербия гана, къе ихьтин йикъаз акъатна, герой хьана чи халкьдин кьил виниз авунвайди. Вичихъ генани агалкьунар хьурай, адакай са лезги генерал мадни хьурай чаз, генерал Арвидиз ванни къачурайди. Сара куь хизан, сара чи Герой России Муслим Муслимов. Куь тӀвар вуж я, вах? Зи тӀвар Валида я. Валида, фамилия куь? Ну, девичья Рустамова, замуж вышла, Муслимова стала. И Герой России Муслим Муслимов куь? Зи гада я. Ви гада я. ЧӀехи гада яни ам? ЧӀехи гада. Аваца гада зи. Сара куь чан сагъ, куьн мубаракрай. Гьахьтин дережадиз акъатна куь гада, квез чухсагъул, гьахьтин тербия ганвай хциз. Куь бине гьинай, куь гьинай? Зи бине, зи дахдин бине язва Макьарикай. ТӀвар вуж дахдин? Раби. Раби, Раби. Рустамов Раби Жамалович. Жамал буба Макьар я. Гьада гадаяр тир Тапширни? Тапшир, и Раби. Раби, Бурзи, Къахри. О, Къахри. Сон. Так, куьнни и СтӀалрин, юкьван СтӀалрин школадин директор. Гьам Тапшира руш я, зи имид руш. Ифри Тапшировна куь имид руш я. Тапшира руш я, ма зи дахдин ва стхадин руш я. Авай тир бибиярни, кьве биби, чна бибияр. Чун кьвед сагъ хьурай. Чизвани ваз кӀвалах? Зун макьави я. Салман ван тайди я квез, Салман? Вроде, дахди лугьуз ван тай хьтинди я. Революционер. Гьам куь бубайрикай, куь Чизва. Дахди хъвада, видать, но не так уже. Гьам куь Жамал буба авачни бес, Жамал буба? Гьа стха яз иштяда ам. Зи буба тӀвар Агьмед тир, ам Салман, абур кьвед дустар тир. Ахпа гьа Салман буба, гьам и революциядин вахтунда атана бандитрин яни кьейиди я са. Ам за советский власть тир Салман буба, ма. Атана акси хьамай тир советский властьдиз, атана яни кьейиди. Я, я. Это дах, гьа тӀварцӀихъ чи хуьре куьче ава, гьа куьчеда спортни цана Салман тӀварцӀихъ. Зун макьави я. Вун макьа жув руш я. Чун кьвед са хуьряй я. И геройдихъни чи макьарун иви квазва. Эке, Раби бубади вечно амизай тир. Идакай са еке каш жедайди я. Лагь кьве гаф лугьуз кӀанзаватӀа. Ма вуч лугьузва, вирида веледар Аллагьди хуьй. Дуьнья ислягь хьуй, зи хвани Аллагьди хуьй, вири, ма, чаз сагъвал гуй, дуьнья самое главное, исят ислягь хьурай. Дуьаяр куьтягь хьурай. Сагърай, куь чанни сагърай. Лагь кьве гаф жувани. Зи юлдашдин чан сагърай. Ай, молодец. Ма вуч, мад заз вуч лугьузва, чан сагъ хьуй. Лагь гила кьве гаф. Жавид стха, Валида вах, квез Аллагьди сагъвал гурай. Я Аллагь, куь гьихьтин велед хана, чӀехи авуна, гьадаз тербия гана, къе виридаз ашкарнавай лекь хьтин хва я ам. Вичикай, я Аллагь, виш йис хьурай вичин, вичин балаяр бахтлу хьурай, я Аллагь. Квез гьадан патай гьамиша рикӀин шадвал, чандин сагъвилелди, ширин ахварал фидай йифер хьурай квез, зи вах. Квез, я Аллагь, юкъуз квез куь ашкъиди, куь бахтуни, куь генани гужлу авуна, хъсандиз, бахт, берекат аваз, садиз, чан садиз, шадвилелди яшамиш жедай сагъвал гурай квез, зи азизбур. Жавид стха, зун Татархан хуьряй. Ибур чав Макьарла, чун къунши хуьрер я, чунни са, куьн Макьарла туш? Зун Макьарла, зун Татархан хуьряй. Зун Макьар я, им Татархан я. Татархан патав гвайди куь хуьрерин. Сайтар. Сайтар. Куьн сад я, чун сад я. Чун Саяд хвана, са чилел чӀехи хьанвайбур я. Мадни авадан хьуй чи хуьрер. Мадни бахтлу хьуй зи лезги халкь. Мадни кьегьал хваяр, рушар хьурай чаз, са чил хуьдай, кӀвал хуьдай. Я Аллагь, чаз вири сагъ-саламатдиз хтурай, вири амай чан аламай балаяр. Кьейибуруз виридаз регьмет хьурай. ДакӀан кар садазни такурай, я Аллагь. Дяве гьич такурайбур куьтягь хьана, ислягьвилелди яшамиш хьайи, сагъвал гурай чи, вообще чи вири халкьариз садазни дяве такурай, зи лезги халкь генани шадвилелди чи хуьрер бахтлу, берекат хьурай, я Аллагь. Сагъвал гурай квез, зи стхаяр, мад зи сад я зи стха вах Валида, чухсагъул квез. Чухсагъул квез. Гьуьрметлу юлдашар, и гъвечӀи цуьк куьтягь аял им вуж я? Им Муслиман руш я. Гила лагь гьадан терефдиз кьве гаф лагь. Бахтлу хьурай, бала, я Аллагь. ТӀвар вуж я, адан тӀвар вуж я? Ясмина, и тӀвар за акунвайди я. Ясмина. Ясмина. Ясминка. Бахтлу хьурай, я Аллагь, бахт авай, берекат квай, еке акьуллу руш хьурай, дах сагърай вичин, я Аллагь, чандиз сагъвал гурай вичиз. Мад стхаяр хьана, гьахьтин кьегьал хваяр хьурай чи бубадиз ухшар авай, чан сагъвилелди яргъал уьмуьрар гурай квез, я зи буб, я Аллагь. Бахтлу бала хьуй. Мадни балаяр хьана, кӀвал берекатлу, бегьерлу хьурай вич куь, я Аллагь. Им чи геройдин руш, гьуьрметлу юлдашар. Сагърай куьн. Байрагъдикай кафан хьайи, Ватан патал чанни гайи, нукьвадин мес яни ваз къайи. Чан дидедин шегьид хва. Байрагъдикай кафан хьайи, Ватан патал чанни гайи, нукьвадин мес яни ваз къайи. Чан дидедин шегьид хва. Чан дидедин шегьид хва. Агь, им вуж заланбар я, дуьнья дидейриз дар я, вахарин югъ мичӀи сар я. Чан дидедин шегьид хва, им вуж заланбар я, дуьнья дидейриз дар я, вахарин югъ мичӀи сар я. Чан дидедин шегьид хва. Чан дидедин шегьид хва. Пад жедарик аваз суза, кӀаниярдиз вуч лугьун за, ша хвариз са жаваб ча заз. Чан дидедин шегьид хва. Пад жедарик аваз суза, кӀаниярдиз вуч лугьун за, ша хвариз са жаваб ча заз. Чан дидедин шегьид хва. Агь, им вуж заланбар я, дуьнья дидейриз дар я, вахарин югъ мичӀи сар я. Чан дидедин шегьид хва, им вуж заланбар я, дуьнья дидейриз дар я, вахарин югъ мичӀи сар я. Чан дидедин шегьид хва. Чан дидедин шегьид хва. ЧӀулав хьанва цавар, чилер, я чан диде, михьа вилер. Къведа зунни ви ахвариз, чан диде, ша вун зи сурал, ша зи руьгьни шад хьун патал, ша зи руьгьни шад хьун патал. Агь, им вуж заланбар я, дуьнья дидейриз дар я, вахарин югъ мичӀи сар я. Чан дидедин шегьид хва, им вуж заланбар я, дуьнья дидейриз дар я, вахарин югъ мичӀи сар я. Чан дидедин шегьид чун Билижин хуьре ава, авазва чун гимназияда. Гимназия и тӀварцӀихъ галайди я Аббас Исрафилова. Герой Советского Союза. Герой Советского Союза Афганистан. Да. Афганистанда герой звание получивай чи лезги хва я викӀегь, гьа тӀварцӀихъ галайди. Гьада и школада кӀелна. Гьуьрметлу юлдашар, и са варз хьанвай, са 20 йикъан вилик, гьа и школадин выпускник Муслим Муслимоваз звание ганва Герой России. ГьакӀ хьайила чак лугьуз жеда, и школа куьтягьай кьве касдикай, кьве ученикдикай, кьве хьанва герояр, сад Герой Советского Союза хьана, сад Герой России. Куь тӀвар вуж я, стха? Директор школы куь Нариман стха? Нариман я, директор школы я. Куь школада шумуд кас ава? Чи школади 560 кас. И Билиждин къене хуьре мад школа ава? Авазва мад вад школа, кроме гимназии. Виринай чӀехи школа куьне? Сам чӀехи. И школа шумуд лагьай йисалай авайди? 1991 годдиз уже башламишна кӀвалахиз, 90 годдиз эцигна куьтягьнавай школа. Куьне шумуд йис кӀвалахна школада? За 2011 годдилай. И Герой России Муслим Муслимов школада кӀелдай вахтар куьн чида? Заз гьам кӀелдай вахт чида, за гьада муаллимни амаз зун хтайла кӀвалахиз, муаллим мад тир, ахпа жи хъфейла муаллим кӀвалахлай по возрасту. Ада кӀелна с первого по четвёртый класс, ахпа чи выбиратьна, ну, фена кадетский корпусдиз кӀел тавуна. Дербентдин кадетский корпусдиз. Гьам гьикӀ кӀелна ман? Лап хъсан гьада шикиларни авай тир, исятда чна первый день знаний проводить юкъуз чна шалагьанвай тир гьадазни, шалагьанвай тир гьада муаллимдизни, гьабуруз, Муслимаз чир хьана муаллим яргъал амаз, гьа я кур лагьай муаллим атанвай школадиз. Фена къачуна са букет цуькверни, муаллимдиз хабар авачиз атана инал, гана муаллимдиз, чир хьанвай тир са-садаз. Шад хьанвай тир, конечно, адазни, Зулейха Айбековна я муаллимдин тӀвар, первый учитель. Вот, гьакӀа, ну, хъсан мероприятие хьанва, чӀехибурни атанвай тир чи. Министр культурыни атанва. Вот, ихьтин хъсан мероприятие хьанвай тир. Ну, конечно, чи вадеди исятда къачун герой, ам гьакӀ эверна ганвай шей туш, гьада къалурна чи кьегьалвал, авунва са кӀвалах. Гуьгъуьнай касни авай заман кесиб хизандикай. Хизан чи къуншидал алай тир. Гзаф кесиб хизан тир, гьада вичи вичиз вири кӀвалахар авунвайди я. Заз лугьузвач, исятда и вадеди, чтобы герой къачун патал гьакӀ анал фена гудай туш. Значит, авунва гьа кӀвалах ада, герой къачудайвал. Аббас Исрафилов са класс кӀелдайди? Аббас Исрафилов зи одноклассник, чна са класс кӀелайди я. Гьадан и школа куьтягьайди я. Ну, так совпало, да, он в Афган поехал, погиб героически. Ну, учились в одном классе. Ну, гьабур чи воспитание гьахьтиндай аялрин. Ам ихьтин тир школада кӀелдайди? Ам гзаф футболист тир. Гзаф ихьтин гада тир, ну, итим, же гьа школа кӀелзамаз вичи итимдин шартӀар къалурзавай тир. Гьа, Аббас Исрафилов диде-буба Билижда авани исятда? Диде-буба амай туш адаз, гьадан вах авазва, чи школада кӀвалахзава гьадани. Технический вузда кӀвалахзава, суббота, воскресенье ам жедай школади. Вах авайди я. Муаллимар шумуд кас ава квез? Чаз 60 муаллим ава. 60 муаллим. Ну, вири предметра муаллимар ава? Авазва, но яшар жез муаллимрин, муаллимар, конечно, хъсан тир, муаллимриз кӀелзавайбур тӀимил жезва. Вот, гьар йисалай яшар квайбур хъфизва, гьабур дегишардай кваз жезвач. Сагърай. Куь тӀвар вуж я, стха? Зи тӀвар Нурман я. Нурман я. Куь бине хуьряй я? Чун бине Кукваза, Курахский район. Агьа, Кукваз чида? Зун Курагьал фейила. Аббас Исрафилован вах адан къуншидал алайди я. АкӀ зун Билижда хьанвайди я, зун хьун Билижда. Ваз чида кьван Аббас Исрафилов? Заз ам гьакӀ хъсан чидач, чун чиз гъвечӀибур тир лап. Ну, ам хкай вахтунда Афганда, ам йид хкайла, чун где-то четвёртый класс, зи рикӀел алама ам хкай вахт. Билиж вири кӀватӀ хьана бес хкана ахьтин инсан хкайла, зи рикӀел алама. И Муслимов герой хьана тӀвар квез ван хьана, яни? Конечно, бес. Телевизорда, ну. Телевизорда. Школада кӀелдай вахт квез чидач? Ва заз дуьз лагьайтӀа чидач школада кӀелдай вахт. А чаз, за чиз, ана автобиографияда, что кьуд лагьай классдал им кӀелна гимназияда, ахпа кадетский корпусдиз, гьана яваш-яваш хкаж хьана, ам офицер фена, гьана геройвал къачуна ада. И школадин чимивал, михьивал, абур, абур чавай жедайвал. Бес ам гъана я, лап хъсан къимет гузвайди я. Чи кӀвале авай хьиз кӀвалахзавайди я мад. Нариман стха директор тирдалай кьулухъ, 11 лагьай йисуз, зун 15 лагьай йисуз аваз завхозда кӀвалахиз, масанал кӀвалахзавай. Нариман стха, мад и школадай кьве герой акъатна. Мад ихьтин кьегьал гадаяр акъатрай школадай. Сагърай. Квехъ агалкьунар хьурай. Чан сагърай. Куь чан сагъ хьурай. Чавай жедай кӀвалахар чна вири ийизвайди я. Герой хьанач хьайитӀани, абур школа куьтягьзава за лугьузвайди я. Абур хъсан тербия гана кӀан сад авай. Тербия гана, куьн гьина аватӀани, итимвал къалур куьн, инсанвал къалура. Чтобы не обязательно там герой хьана хьанач, но инсанвалди, вучиз школа кӀелна куьтягь абур физвай кӀелиз, армиядиз физва, гьана чеб инсанвал, итимвал къалурдайвал. Ина кӀелзавайла вири лезгияр я? Ваъ, ина гзафбур ава, ина урусарни ава гзаф, ина чи поток войсковой, гьабурун аялар ава, урусар ава, азербайжанар ава, табасаранар ава, рутулар ава, гзаф. ЧӀехи пай лезгияр я? ЧӀехи пай лезгияр я. Ахпа и куьчеда, и перерыв хьайила гьи чӀалал рахазва? ЧӀехи пай урусрал, урус чӀалал рахазва. Ахпа и лезги аялриз лезги родной языкар гузвани? Гузва, родной языкарни гузвайди я. Но ина гьикӀ жезвани, вот, гьа, почти са 80 аял авазва урусар. Вот, поэтому гьабуру, гьам как-то чеб точно воспитание ам гузвайди я. Маса миллетдин кас хьайила, урусрал рахадайвал. Грамматика лезгинский гузвайди? Гузвайди, гузвайди. Чи лезги чӀал гузвай муаллим, композитор я, Гъуламгерей Ибрагимова. Гьам чи муаллим я лезги чӀалан. Сонра и урус аялриз лезги чӀал чида? Ва абуру проходить михьи, гьабуруз лезги чӀал авай михьи аялриз, абуру михьи тарс гузва абуруз. Ну, ва куьчеда рахаз чир хьамачни? Абуру отдельно кӀвалер ава, войсковой частьдин къене ава абуру. А так, билижди чнани кӀвалер къачунвай тир урусрилай. Урусар гзаф авай тир, вот, авай тир, 60-й годы. И железный дорога авач ракъурихъ. Ракъурихъ эцигнавай урусар хьи, лезгийрихъ туш. И станцияни, а железный дорога обслуживаться абурни урусар тир. Гьавиляй урусар авай тир, ма. Гзаф урусар авай тир. А гьина урусри чеб лезгияр лугьузвай. Я, я. Посёлокда авайбур. Лагь кван, Людмила, вуч школада? ГьикӀ кӀанзава школада гьаятар? За вуч шуда и фадлай гьар 9 мая атайла, ихьтин праздникар хьайила, гьамиша и гимназия къалурзавай телевизорда. И чи кьегьал, Юждагъдай, ма, Юждагъдай. И чи кьегьал Аббас Исрафилов гьамиша къалурзавай, за аял гзаф виридаз гьайиф атана, зазни гьайиф атана. Рагьмет хьуй вичиз, аялдиз гьахьтин вичи итимвилелди, кьегьалвилелди вичи чан гана, чара чилел. Чара чилел гьайиф атун тавуна, вичи гьукуматди гайи, вичи буржи кьилиз акъудиз фейи аял гьакӀ хтана гьайиф хьана, гьелбетда, рагьмет хьурай вичиз. И чи къе цӀи гила герой хьанвай Муслим Муслимоваз Аллагьди чандин сагъвал гурай. Я Аллагь, вичин уьмуьр яргъи хьурай, вичин балаяр сагърай, вичиз ялай чӀехи хизан хьана, вичиз кьегьал хваяр, рушар хьурай вичиз. Адан гъейри квез Аллагьди сагъвал гурай. Гьихьтин аялар тербия гудай, конечно, ихьтин гадаяр акъатайла квехъни гьевес акатзава, куьнени гьар са аялдиз къалурдай пример жагъана квез. А флан кас ихьтин тир, а куьн гьахьтин хьана кӀанзава. Дяве тахьурай, гьелбетда, гьич сад чилел дяве тахьурай, и чи чилерал гьич им тахьурай, я Аллагь, дяве даже ислягьвилелди, ислягьвилин званияр къачудай, гьахьтин геройвилер къачудай, гьахьтин шад йикъар хьурай чи жегьилриз, чи аялриз, чи несилриз виридаз. Бахтлу хьурай, берекат хьурай. И школади генани, генани хъсан кьегьалар акъатуй. Гьабур чун, чнани дамахдайвал, чалай виник куь муаллимри куьне дамахдайвал хьурай, я Аллагь. Сагърай куьн. И кьиле физвай специальная военная операция куьтягь хьурай. Чи аскерар, чи армия гьана гъалиб хьурай, кукӀварай нацистар. Азад авурай чи урус халкь яшамиш жезвай чи чилер, гьабур чи кукӀварай, чи Россиядиз галаз чи сад государство хьурай. ГьакӀ и сер жеда Америкадиз, Европадиз, абуру мад чӀугвалай патахъ кичӀе жеда чахъ. КукӀварвайди, чил къачуз кӀан кукӀварвайди Наполеонни, 1812 лагьай йисуз. Ахпа и Первая мировая война хьайила чна абур къалурайди чун. Вторая мировая война хьайила чун гъалиб хьана, вири Европа азадвурай чна. И сефердани чибуру азадвурай гьа чилер, а нацистар терг хьурай, абуру тергун чи кьегьал чи рухваяр хтурай. Чан сагъ хьуй. Сагърай. Сагърай. Чан сагъ хьуй. Всё. Ана и классда кӀелнавайди я Муслим Муслимова, ана гьада класс я. Са 2 сентября атайла, первый долго ватан классдиз килигна, ина, конечно, дегишвилер хьанва. Вот, ну, вичи рикӀел сразу вичи кӀелнавай классдиз атана, ну, ацукьна са партадихъ, кьетӀира. Вот, гила ина, конечно, дегишвилер хьанва. Да. Так, гьуьрметлу юлдашар, чун алай вахтунда авазва Учительскида, Билиждин гимназиядин. Куь тӀвар вуж я, вах? Саижат Абдуллаховна. Куьне вуч кӀвалахзава? Завуч по учебной работе. По учебной работе. Эвелни заз лугьуз кӀанзава, гьуьрметлу педагогический коллектив, квез мубарак хьурай алукьнавай цӀийи учебный йис. Агалкьунар хьурай квехъ. И школада кьве герой акъатнавайди я. Мадни кьулухъ инсанар акъатрай. Ватан кьванда, ватандал рикӀ алай инсанар акъатрай, куь выпускникрикай хъсан алимар акъатрай, генералар акъатрай, хъсан устӀарар акъатрай, духтурар, муаллимар акъатрай. ГьакӀ хьайила хъсан жеди. Муаллимар квез вири предметрай авазва, ван? Авазва. Чаз вири предметрай муаллимар ава. Тарсар тухузва, аялар хъсанзава. Са смена я, я? Са смена. Главное направление — воспитательный процесс, учебный процесс, чтобы был на высшем уровне. Хорошо. Агалкьунар хьурай квехъ. Чан сагъ хьуй. Рахаз кӀанзавай кас аватӀа, пожалуйста, рахух. Да, да. Сагърай, куьнни сагърай. Сагърай. Агалкьунар хьурай квехъ. Чан сагъ. Идаят стха, куьн мастер спорта международного класса я, чемпион Европы хьанвай куькай, политехнический институт преподаватель хьанвай куькай, бизнесмен я. Квез уьмуьр гзаф акунвайди, инсанар гъавурда квахьзавайди. И герой хьанвай чи лезги хва Муслим Муслимов квез гъвечӀи чӀулав чизвайди. Ам гьихьтинди я, вуч лугьуз кӀанзаватӀа лагь. Ам военный хизанда еке хьанвай аял я, буба адан военный инсан тир, исятда пенсияда авайди я. Абурун дедушкаяр революционерарни хьанвайди я. Амма гзаф ихьтин шустрый, викӀегь аял тир ам. Нарушениярни ийидайди гзаф. Ахпа, ну, исполнительный, ихьтин честный аял яз чида заз ам, хъсан аял яз. Зун гзаф шад я, къе лезги гададикай ихьтин жегьил герой хьана. Гьадалай чешне къачуда чи жегьилри. Гзаф шад я, Максуд халу. Вазни лугьуз кӀанзава, ви чан сагърай, я Аллагь, жуван личный вахт, зегьмет чӀугваз халкьдин чи геройяр, спортсменар, викӀегь гадаяр, бизнесменар халкьдиз къалуриз. Ви рикӀ шад хьуй, я Аллагь, ваз еке уьмуьрар хьурай, ви чан сагърай. А геройдин диде-бубадизни еке чухсагъул я, къе чи халкьдин тӀвар виниз хкажнава. Сагърай. Салам алейкум. Квез алукьнавай учебный год мубаракрай. Гугъунар хьурай квехъ. Молодец кьегьалриз. Ихьтин геройар хкатрай квекай. Амин. Амин, я Аллагь. Пожалуйста, чун шад я. Молодец. Ва и килишку ремонт. Рамазанова Гъайюкъала. Пожалуйста. Салам алейкум. Далая, къе чаз гуьруьшдиз чи хуьруьнви Масуд Мавлудович хьанва, Россиядин игит галаз Муслимов Муслим стха. Гаф чна чи Масуд Мавлудовичаз гузва, ада игитдикай чаз хабар. Гьуьрметлу балаяр, зун Аюхряй я, зун макьам я. За и школа куьтягь, зун чи выпуск, первый выпуск, и школа кӀелай. Квез чизва, исятда физва специальная военная операция. Гьана игит хьана, игитвилин тӀвар къачуна хтанва чи лезги хва. За 20 югъ илли вилик президент Путина подписать авуна указ, гьада лично вичи вручать авунвайди и золотая медаль, къизилдин медаль, Муслимов Муслим Джавидинович. Квез за лагьана кӀанда, ам вуч Билижда, диде-буба Билижда яшамиш жезва. Дах абурун язва Сайтар хуьряй, Сулейман-Стальский райондин Гъетегърин патав Сайтар хуьр авайди я, гьанай. Диде адан Макьарикай, и Агъа Макьарикай я. И Герейханован совхоздал са шумуд хизан авай тир, Агъа Макьар атана яшамиш жезвай. Гьабур ксар тир, Табшир духтур лугьуз, Табшир халу, атӀа вахтара, атӀа виликдай вири вад-вад яз красный диплом къачуна, медицинский институт куьтягьна, главный врач хьанвай тир Герейханован совхоздин. Гьабурун стха, гьабурун буба, гьабурун тухумдикай я и Муслим стха. И чи хуьре и Новый Макалда магазин я, ана атӀуз улица Сальмана. Гьа Салмандайди ибурун буба я чиз, Муслим стхади. Революционер. ГьакӀ хьайила Муслим стха, квез чна гаф гузва, ахъая яниз квехъ гилаз. В первую очередь хочу вас всех поздравить, товарищи ученики, с новым наступившим годом. Желаю, чтобы этот год у вас прошёл успешно. Это в первую очередь. И желаю, чтобы вы все занятия с пониманием относились к этим занятиям. Ставьте перед собой цели и двигайтесь к успешному выполнению поставленной цели. В первую очередь, слушайтесь учителей, и учителя тоже вам помогают, чем могут. Всё, спасибо большое. Решение хкянавайди я. Дяведиз акъатай. Задавать, задавать, переживать не. Все свои. Школа, гьикӀ школа? Школа, первый по пятый класс учился я в гимназии. Билиджа. Посёлка Билиджа, да. Билиджа. Потом пошёл учиться в Дербентский кадетский корпус, это с 2009 по 2015 год. Окончил там 11 классов. После 11 классов поступил в Дагестанский ДагАгНИ, колледж, аграрный колледж. Закончил аграрный колледж, 2 и 8 месяцев учился на профессию менеджер по образованию, ну, менеджер по продажам. После этого в 2019 году поступил на срочную службу. После срочной службы подписал контракт. И вот так связал свою жизнь с армией. А как попали? На СВО? Да. На СВО попал, ну, по добровольному желанию. Просто у меня и брат погиб там, двоюродный. И как-то не мог остаться в стороне. Куь должность вуч я? У меня должность командир роты, звание старший лейтенант сейчас, на данный момент. У меня в подчинении, ну, очень много людей, не буду говорить сколько. И все они выполняют боевые задачи, поставленные мною и которые мне ставят. Звезду не так просто получил. Это благодарность моим ребятам, которые вместе со мной работают, в первую очередь. И за много выполненных успешных задач вручили эту звезду. В настоящее время? Сейчас? В настоящее время я нахожусь в отпуске. И через 3 дня обратно выбываю уже к своим ребятам. Род войск, аялриз чизвайвал. Род войск мотострелковая, мотострелки. Ну, раньше пехота. Пехота. Да. Мехъери мад килиг, анал орденар, медалар ава. Гьабурни агалкьунрай, алакьунрай гузвайди я. Гьуьрметлу балаяр, чи лезги халкьдиз 11 герой амайди. Советского Союза и России. И алай, и специальная операцияда чи лезги гадайриз, пуд гададиз звание ганвай Герой России лагьана. Абурукай сад и Муслим стха я. Пудни офицерар я. Сад полковник я, сад майор тир, сад старший лейтенант. Чи халкь гъвечӀи халкь я. И гъвечӀи халкьдин арада, и са гъвечӀи вахтунда и пуд герой акъатун, им зурба кӀвалах я. Адалай гъейри, куьн чир хьана кӀанда, гьуьрметлу балаяр, вад кас ватандиз чӀехи дяве фидайла, вад касдиз геройвилин званияр гун патал документар ракъурна, а документар квахьна, абуруз къисмет хьанач а геройвилин тӀвар. Абурукай кьве чи хуьряй, и Новомакадай тир. Сад вини Набиевилан Гьажи Мустафа лугьузвай тир, ТӀарчӀах куьче гала. Гьам офицер тир, ахпа гьадаз форсирование Днепра лагьана операция авай тир, гьада гьана подвиг совершать авуна, тухуз ракъурна документар, гьадаз къисмет хьанач а звание. Ам гуьгъуьниз хтана, военкоматра кӀвалахна, подполковник звание аваз, пенсиядиз фена, гьана рагьметдиз. Сад ава Казиев Мурад лагьана, и Куркур хуьрелай ма. Гьабурун ТӀарчӀихни куьче авай хьтинди, Качаева, Качаева. Гьадазни геройвилин звание гана кӀанзавай тир, гьа документарни квахьна, хьанач. Лезги халкьдиз вад герой ава Азербайжанда. И Украинада и дяведин ван, и дявеяр башламишайдалай подвиг совершать авур лезги гададиз геройвилин тӀвар ганвайди. Лезгияр гьина хьайитӀани, гьина, гьабуру чеб кьегьалвилелди тухузвайди я, инсанвилелди тухузвайди я, герек хьайитӀа чанни гузвайди я, ватан хуьзвайди я, ватан хвена кӀанзавайди я. Ватан гьахьтин шей хвена кӀан. Хуьн тавуна хьайитӀа, чакай виридакай, чакай жеда лукӀар. ЛукӀар хьун тавун патал душманар кукӀварна кӀанзавайди я. Муслим стха а душманар кукӀвариз гьар йикъа исятда. Генерал звание хьайи обязательно кӀелна кӀанда Муслим стха. Военный академия куьтягьна кӀанда. У меня следующая сейчас цель, сейчас скажу, это стать самым молодым генералом в России. Чи хуьряй, чи хуьруьн и школадин выпускникар исятда герек. И орден Мужества, хъсан орден яни? Да, конечно. И Фейруза учительница гада, Керим. Ада авиациядин училище яна, капитан авиации. Гьадаз кьве орден ава Мужества. Ахпа и Герман лугьузвайди, фамилия чидач? Магомедов. Магомедов. Амма гьадазни хъсан награда. Гусейновна я орден Мужества. Ахпа зи стхадин гада тир. Гьабуру яшамиш жезвай куьчеди, я, исятда асфальт тарсана куьчеда. Гьабур чпикай хьтин память туна, чпиз рагьмет хьурай. Гьуьрметлу балаяр, хъсандиз кӀелна кӀанда школада. Муаллимар школада хъсан тухвана кӀанда. ЧӀуру кӀвалахар авуна кӀандач. КӀелна куьтягьна, фена кӀанда институтриз. Къачуна кӀанда образование. Институтдиз тахьана хьайитӀа, гьакӀан са специальность къачуна кӀанда. Хъсан водитель хьана кӀанда, тракторист хьана кӀанда, хъсан строитель, любой кеспи хъсан хьана кӀанзава, гьакӀ хьайила квез яшамиш жез хъсан жеда, квез хъсан зарплата жеда, куь хизанар куьне хуьда. Кьван хьана кӀанда профессия, профессия хкяна кӀанда, гьам хъсан чир хьун патал алахъна кӀанда, зегьмет чӀугуна кӀанда. За и школади квез лагьана куьтягьнавайди я, 1968 лагьай, зун сад лагьай выпуск я. Лагь. Заз Масуд муаллимдиз чухсагъул лугьуз кӀанзава, къе чаз ихьтин мумкинвал ганва чи районэгьли, чи ватанэгьли, Герой России Муслим стха чахъ галаз гуьруьшдиз авуна. Кьадридал балаяр, чунни куьн хьтинбур хьайиди, 11 лагьай классра кӀелайди я, квелай гъвечӀи классар хьайиди, яни школьникар хьана, чаз геройяр цларал шикилар яз аквади. Къе чаз тарихда ихьтин важиблу вакъиа я, герой атана, гьадахъ галаз гуьруьш авун. За чи мугьмандиз сад лагьайди чандин сагъвал, Аллагь Таалади тӀалабзава. Кьвед лагьайди уьмуьрдин яргъивал, агалкьунар, рикӀе авай вири мурадрихъ агакьун ва гъалибвал къахчуна, виликдай лугьузвай тир, Берлиндиз фена хтун, гила герек са чкадал гъалибвал къачуна хкведай вилик хьурай. Гьуьрметлу балаяр, Муслим Жавидинович кьабулнавайди вири ренахъ чи Сулейман-Стальский райондин центрдани еке мероприятие хьанвайди, им кьабулнавай чи руководстводи чи райондин. Мегьарамдхуьруьн райондин руководство кьабулнавай, Дербентда еке мероприятие хьанвайди. Ахпа къе иниз атана квел са кьил чӀугваз, им ихьтин мукьва-кьилияр авай хуьр я, чеб чара хуьр туш. Ахпа идаз фидай чкаяр гзаф ава. Ахпа им отпускдайла са мажал кваз чна адаз мад чалди иниз, мад атана, мад адан встреча чи аялрихъ галаз. И школадин патай чна адаз и ктаб гуда. Им чи райондин край мыслителей и поэтов. И ктаб квез, и аялрин педагогический коллективди зи патай квез. Сагърай квез, чан сагърай. Чна башламишзава нубатдин номер рубрикадин «Лезги хуьрер, лезги чилер» лугьудай. Са къад йикъан вилик зун килигзавай телевизордиз, и центральный телевидениеда къалурзавай чи президент Путин Владимир Владимировича чи жегьил, чи аскерриз Россиядин гузвай игитвилин, Россиядин игитвилин званияр. Гьана акуна заз са жегьил гада, вуч ухшар тир чи Дагъустандин, Кавказдин халкьдиз, адан фамилия кхьена Муслимов Муслим Жавидинович. Заз сразу шак фена ам лезги тирди. Ахпа хабар хьана заз ам дидедиз хьана Рутулай лагьана. За лагьана, гила им рутул жугъун я. Ахпа са тӀимил кьван вахт алатна, ахпа чир хьана заз, адан буба пограничник тир, Рутульский районда служить ийизвай тир, яшамиш жезвай тир Рутулда, гьана дидедиз хьана и Муслим стха. Къе ам атана чаз мугьман хьанва, ваз хуш къведи, Муслим стха. ГьикӀ ава, вучиз отпуск яни? Отпуск, отпуск. Ваз мубаракрай ганвай звание, чи лезги халкьдин кьил виниз авуна, чаз гзаф шад хьана, гьахьтин еке звание къачуна ваз ганвайди Владимир Владимирович Путина. Агалкьунар хьурай, вакай са тӀвар-ван авай еке генерал хьурай. Куь дах гьи хуьряй я? Дах Сайтар, Сайтар хуьряй. Сайтар хуьряй я. Диде куь Герейханов? Герейхан совхоз. Лагьана кӀанда, гьуьрметлу юлдашар, Герейханов совхоздал алай инсанар, абур гьарна сад атанвайди я. Гьабур диде чи Макьарикай жезва, Агъа Макьарикай жезва. Анал Агъа Макьар са шумуд хизан авай тир Герейхан совхоздал. Гьабур арада авай Табшир халу лугьуз ам духтур тир. АватӀа девирда ада куьтягьна Дагъустандин медицинский институт, вири вадралди красный диплом къачуна хтанвай хъсан духтур тир ам. Зун гьада лечить авурди я Герейхан совхоздал. Зи вилер тӀазвай тир. Чи дах тир, абур тухвана къаниз, Махачкъаладиз тухвана, сакӀани куьмек хьанач. Ахпа тухвана гьа Герейхан совхоздал, гьада зун лечить авуна, гьада кьулухъ мад зи вилер тӀахъ хьайи туш. Гьахьтин инсан тир ам, вичиз регьмет хьурай. Табшир халудин руш, Ифриз Табшировна язва Кьулан СтӀалрин юкьван школадин директор. Вичихъ агалкьунар хьурай, викӀегь руш я, чна гьадалди чна дамахзавайди. Гьам чи макьажур руш я. Табшир халудин имиди, Табшир халу Рабин зачтайди ма, имид гада я, куь дидедин буба я ам, точно? Рабин буба. Гьабурун чӀехи буба Салман, ам аватӀа революционер тир. Революционер тир. Чи Агьмед бубани гьам дустар тир. Абур кьведни революционерар тир. А Салман буба ам Кьурагьиз фидайла, и фекьийри дяве акъатна, ам яна кьена, абуру вичиз регьмет хьурай. Гьа тӀварцӀихъ чи хуьре куьчени ава, и йикъара гьа куьчеда асфальтни цанва. Кьурагьани гьа тӀварцӀихъ куьче авай зачтайди, Дербентда улица Салмана улица ава. Куь диде тухум гьабурукай я. Ахпа диде жезва Макьар, гьакӀ хьайила вун Герой я России Белиждини, Герейханов совхоздини, и Сайтар хуьрени. Гила чи са пай чини жезва, чи Макьарини. Чун гьакӀ лагьайтӀа гзаф шад я. Дах пограничник тир, точно? Пограничный службадиз прапорщик, точно, дах? Ну, старший прапорщик. Старший прапорщик. Дахни заз акурди, дидени заз акурди, хъсан инсанар я гзаф. Вуна первый классдиз гьиниз фенва? Первый класс посёлке Белиджи, гимназиядиз. А, гимназиядиз фена, яни? Аббас Исрафилов тӀвар алай. Тоже Герой Советского Союза. Аббас Исрафилов гимназиядин тӀварцӀихъ галай? ТӀварцӀихъ галайди. Гьа, гимназияда гила акъатна кьве герой. Кьве герой. Сагърай куьн. Гьа чка ахпа шумуд лагьай класс куьтягьна вуна? Зун с первого по четвёртый класс. А, с первого по четвёртый класс. Ахпа вун фена? Ахпа фена Дербентдин шегьердиз, гьана. Гьана кадетский корпусда. Кадетский корпус. Значит, кадетский корпусда гайи тербияди, воспитаниеди, вакай вуна герой. ГьакӀ лагьайтӀа жеда чи, точно. А школадин ганваз, вучиз ам герой тӀварцӀихъ галай школада, хъсан педагогический коллектив авай ина. И кадетский корпусдани. Хъсан хьана. Ахпа вуч авуна, куьтягьна? 31 лагьай класс куьтягьайла фена зун кӀелиз колледждиз аграрный. Аграрный гьина? Дагестанские огни. Гьам куьтягьна? Гьам куьтягьна, ана кӀелай за кьве йисни муьжуьд варз. Гьи специальностьдани аваз? Менеджер по продажам. Ахпа? После окончания фейиди срочную службу дал. Срочную службу с 2019 года призывать зун Свердловской области. 473-й окружной учебный центр. Там служил срочку. После срочки подписал контракт. Ну и остался в Министерстве обороны служить дальше. Ну, армия связался, куьтягь хьайила вун гьана акъвазна, хтанач ман кӀвализ. Хтанач. И офицерский звание гана ваз? Офицерское звание в 23-м году после окончания курсов Тюменское высшее военно-командное училище. Молодец, молодец. Вун алай вахтунда ви должность им я? Здесь за должность командир роты. Командир роты. Ну, гъилик гьич тахьайтӀа совещание лагьана? Авайди. Авайди. Хъсан я, ну, кӀел хъувуна кӀанда, ман, кӀел хъувуна кӀанда. Обязательно гила ваз рехъ ачух я, военная академия, вун сад герой я, а чкаяр куьтягьна кӀанда. Академия куьтягьна кӀанда, академия при генеральном штабе авайди, гьа чкани куьтягьна кӀанда. Хьана кӀанда генерал армии. Сара, сара. И ваз мехъерарни юлдаш авайди, кьве аялни заз акурдибур. Юлдаш авайди. Хъсан бахт хьурай халудин ваз. Бахт хьурай. Ахпа гьи гьалар гьана, абур секретный вопросарни авайди, ну. Ахпа доступный формада са кьве гаф лагьай жеда военный операциядикай. Военный операциядикай. В первую очередь, гьи лугьун квез. Ана авайди. Ну, простым людям это не просто так понять, что там происходит. Давай чна икӀ лугьуда. Дяве я, дяве я. Яракьар, оружие авани? Вири авайди. Бес кьадар. Бес кьадар, вири гузвайди. Ина бязи телевидениедиз килигайла, мир кьунвай яракьар гуз, автоматар гуз. Ава, туш. Авач лугьуз, складар ичӀи хьана лугьуз. Яракьар солдатрин гъиле, гъиле авазва, яни? Техникани авазвайди. Гьикьван кӀанда, гьакьван, яни? Стройда акъатна хьи, цӀийиди гьа чкадал гузва, тушни? Конечно, гузвайди. Вири гузвайди. Ахпа и алукӀдай партал, муькуь хъуьтӀуьн, летний форма, зимний форма авазвани? Сменный форма авайди, вири гузвайди. Вири гузвайди, мекьила солдатар авай туш, авай туш. Ахпа и бытовые условияр вири авазва, недайди икӀ ава? Недайди хъсанзавайди, вири гузвайди я. Ахпа от каждого командира зависит, да? Каждый командир как себя покажет и как себя поставит в себе цель. Ну, государстводи ахъайзава. Солдатар тух жезва, конечно, тух жезва. Хьурай, хъсан хьурай. Гьуьрметлу юлдашар, лагьана кӀанда чи лезги халкьдиз геройяр гзаф авайди я. Виридалай чӀехи герой, виридалай главный герой чи и кас я. Къалурна. Им Гьажи Давуд я. Гьажи Давуда чи Лезгистан хвенвайди я. Гьажи Давуда кьушунри, гьадахъ галаз чи и къунши халкьарин кьушунарни галаз, абуру Иран чапхунчияр тергнавайди чи Дагъустандин чилелай. Чиз регьмет хьурай, хъсан тир, чи главный герой за чиз Гьажи Давуд я. Алла гуьгъуьниз, Алла гуьгъуьниз чаз ихьтин геройяр къатканвай, вири лезги халкьдиз авазва 11 герой Советского Союза и России. Ибурукай вад герой язва. И Отечественный дяведин геройяр ава чаз, Ватандин ЧӀехи дяведин, сад авазва афганский войнадин, Аббас Исрафилов. Ахпа и чеченский дяведин герой хьана чаз, и вагьабитрихъ галаз дяве чӀугваз Батмановдай герой хьана. Гила и Россиядин пуд герой хьана, пудни офицерар я. Сад полковник тир, сад майор хьана, танкист тир, и садни старший лейтенант, и чи жегьил хва Муслим. И гъвечӀи халкь, гъвечӀи халкь, чи халкь, вири Азербайжан патавайбурни, и чи патавайбур чеб чпел эцигайла, чи халкь вири са миллиондихъ агакьна гьакӀ ава. Ну, фактически гзаф авайди лезгияр. Ну, бязибур лезгивиле амач, Азербайжан патавай лезгийрикай хьанва азербайжанар, абуруз дидед чӀал чизвач, абуру чеб азербайжанар яз къекъвезва. Ну, вири исятда алай вахтунда миллиондихъ агакьна лезгияр ава. Чи халкь ихьтин хъсан халкь я, грамотный халкь я. И ада ютубра абура килигайла, интернетра килигайла, чи халкь по грамотности вад лагьай чкадал ава Советский и Россияда. Чи халкьдин арадай акъатна 1860 кандидат наук. Им тӀимил туш. 1860 тӀимил туш. 380 доктор наукар акъатна. Са действительный член Академии наук акъатна. Кьве кас акъатна член-кварар Академии наукдин. Гьуьрметлу юлдашар, чи халкьдин арада 60 генерал акъатна. Ибур вири военный генерал туш, министерствобуру. Ибур МВД генералар ва, ФСБ-дин ва, и прокуратура генералар, вири чеб чпел эцигайла 60 генерал акъатна. И 280-далай алатна 82 полковник акъатна. Чи халкь, ихьтин халкь, чна дамахзавай туш масадбур хьиз, чун ихьтинбур ятӀа, ахьтинбур, чи халкь ислягь халкь я, законопослушный халкь я. И яваш-яваш чпин кӀвалах вичиз вучиз чизвай халкь я, гьахьтин, гьавиляй чи халкьдин арада ихьтин инсанарни акъатна. Лагьана кӀанда, алай вахтунда физвай и операция, специальная военная операция, им са Украинадихъ галаз физвай туш, им вири Европадихъ галаз, Америкадихъ галаз физва. Украинцийрихъ гвай яракьар абур вири современное оружие Европадин, Америкадин. Абуруз кӀанзава Россия чукӀурна, ина авай природный ресурсар чпи гъиле кьуна, чун элкъуьриз кӀанзава лукӀвилиз. Чун лукӀвилиз элкъуьр тун патал чна зегьмет чӀугуна кӀанда, чна чи ватан хвена кӀанда. Кьун гъиле яракь, чна хвена кӀанда чи хайи ватан. Чи лезги гадаяр, жегьилар гьана специальный военный операцияда иштиракзава, абуру чеб кьиле хьиз къалурзава, абурукай сад зи патав ацукьнава Герой России Муслим Муслимов. Чи хуьряйни гзаф ава иштиракзавайбур. И Гуьлагъадин, зи юлдаш Гуьлагъадин хтул, Керимов Керим, ада Краснодарда авиациядин училище, институт куьтягьна военный, капитан я ам, гьадаз кьве орден Мужества. Зи хтул, зи стхадин гада гьана рагьметдиз фена, им мукьвара хкана кучукна чи хуьре. Гьахьтинбур гзаф ава чи хуьре. Хъсан орденар авайбурни ава, хъсан вилерай кьван хуьзва чи гьукумат, чпи чан сагъ хьуй, кьейибуруз рагьмет хьурай. Гьуьрметлу юлдашар, Ватан и Урусат чи чилел секинвал хьанвай туш квез лагьана кӀанда. Инал гагь Иранди, гагь арабри, гагь туьрквери, гагь монголри и чкада чилер къачуз кӀан, чи чилер хъсан чилер я, хъсан девлетар авай чилер я, къачун патал и дявеяр физ чи халкь азаб кумайди. И урусрин государстводик чун акатай кьулухъ чаз регьят хьана, чак гьада кас хьанвай туш. Гьар са лезгиди чир хьана кӀанда, чун Урусатдин государстводик чун кумай хьайи чаз хъсан жеди. Ина хкатана хьайитӀа, чаз я чӀал амукьдач, я чи халкьни куьтягь жеда, чкӀида халкь. Абур я бязибур жеда, урусар, азербайжанар, туьрквер, гьахьтинбур хьана чи халкь амукьдач. Гьукуматди чаз, алай чи гьукуматди чаз гьахьтин возможность гузва чӀал хуьдай, школайра тарсарни гузва, ктабарни акъудзава, университетда гьазурзава муаллимар лезги чӀалан. Чи чӀал амукьун патал, чи халкь амукьун патал вири шартӀар чаз ийизва. Гьавиляй чна чи гьукумат, Россиядин гьукумат хвена кӀанда. Чи лезгияр и тухузвай, президент тухузвай политикадиз акси хьанвай туш са вахтундани, чна поддержка ийизвайди чи президент, чи правительство, гьавиляй чи лезги хвайри иштирак ийизва, гьабуру чпиз жедай куьмек президентдиз гуз чи ватан хуьзва. Гуьлагъа, ваз вуч лугьуз кӀанзава? За вуч лугьуда, Муслим, чан хва, ватанал зун чун гзаф шад я, Аллагьди хуьй вун, ва гьамиша Аллагьди шадвилер гурай. Вун ихьтин кьегьал хва, ва гьакӀ къе акъатнавай туш, ваз пример хьанвайди вилик квайбур гьикӀ хьанатӀа, на кӀелай ви кадетский школада, корпусда. ГьакӀни ви игит, ви тӀва, ви рикӀ авай хьи, ваз акуна гьахьтинбур, гьабурулай пример къачунайди зун инанмиш я. Вун чи цӀирер я чун. Чи юлдаш лагьайвал, рагьметлу Гьажи Давуд, Фетали-хан, чи чил хуьн паталди, чи халкь хуьн паталди чӀугуна зегьмет, халкьар кӀватӀна, чи чилер, атай душман чукурна, чаз и чил тунвай, чаз чи чӀал тунвай, гьабуру зегьмет хьуй. Гьабурун цӀирер я, чи Отечественный дяведа хьайи Валентин Эмиров, Эсед Салихов, Араз Алиев, Асрет Алиев ва гьакӀ ва масабур. Гьабурун цӀирер. Гьабурун цӀирер я чи исятда, чи Советский Союзда исятда вуна лагьайвал Аббас Исрафилов, игитвилелди вичин, жегьил аялди вичин чан гана, гьукуматдин бурж кьилиз акъудда лагьана фена, вичин игитвилелди игитвал къачун вичин чан ганвай аял я гьамани. Гьадалай кьулухъ, чан хва, атана чаз и Радим Халиков, Зайнудин Батманов, ибуру чпин чанар гана рагьметдиз фена. Гила чаз чи кьве игит лезгияр эхирдай хьанвай чи Энвер, фамилия кӀелна, Набиев. Набиев. Зи хва, чан зи лезги, Аллагьди хуьй, я Аллагь, куь вири Аллагьди хуьй, чан алайбур, я Аллагь, квез Аллагьди сагъвал гурай, квез яргъал уьмуьрар гурай. Куь рикӀер шад хьурай, куьн лекьер я, халис лекьер, лезгияр лекьер лагьанва гьакӀ туш, куьн фена гьана зегьмет чӀугунвай куь халис лекьер я. Куь чанар сагърай, квез Аллагь яргъал уьмуьр гурай, бала. Куьн гьабурун цӀирер я, квез мадни яргъи цӀирер хьурай, квез ислягьвилин уьмуьрда уьмуьр тухудай шадвал хьурай. Куь балайрин кьилел, куь диде-бубайриз ва гьакӀ чи лезги халкьдиз игитарни хьурай, кьегьал хваяр чаз гзаф хьурай, гьамишанди чи ватан хуьдай, чи хъуьтуьл лезги чӀал хуьдай, чи ихьтин мублагь чил хуьдай. Рушар, гадаяр хьурай чаз, куьн виридаз пример хьурай, ваз яргъал уьмуьр гурай, бала, ви диде-бубадин рикӀиз регьят хьуй, ви диде хъсан, къени инсан я, заз ам чида, гьадан рикӀиз регьят хьурай, бала, вакай, ви балаяр сагърай, ваз чандиз сагъвал гурай, ваз яргъал уьмуьр гурай, я Аллагь. Рагьмет хьайибур ваз гьана акунабур ви рикӀелай алатдач, рагьметдиз фейибур. Гьабурун чпиз рагьмет хьурай, гьабурун диде-бубайриз сабур ярай, сабурлу хьурай чеб, я Аллагь. Вири чан аламай балаяр сагъ хьуй, гьабурун чпин балаяр сагъ хьуй. Ва мад чи лезги халкь сагърай, сагърай чи лезгияр, сагърай чи лезги чилер, лезги хуьрер, са вадедин чи лезги чи чилел дяве тахьурай, вуша дяве санани тахьурай, я Аллагь. Гьамиша ислягь уьмуьр хьурай, бала. Гьа абурни куьтягь хьана, сагъ-саламатдиз хтана, гьа и чилел шаддиз яшамиш жедай сагъвал гурай ваз. Гьуьрметлу юлдашар, лагьана кӀанда, лезги Ватан чӀехи дяве авайла, вад лезгидиз ракъурна, гьабуру подвиг совершать авуна, вад лезгиди геройвилин званидин тӀвар гун патал документар ракъурна, абур квахьна, абуруз кьисмет хьанач абурун тӀварар. Абур кьве кас чи хуьряй я. Сад Гьажи Мустафа Набиев я, садни Мурад Качаев, Казиев. Украинадин геройни хьанвай лезгидикай. И дяведин ва и исятда, и дявеяр, и операцияр башламишдалди фад ада подвиг совершать авуна Украинада, адаз геройвилин звание ганва. Азербайжанда вад-ругуд герой ава лезгияр. И Шушалдай шегьер азад авунвайди лезги полковник я, лезги гада я. Гьахьтин самый четин чкайриз Азербайжанри дявеяр авайла ракъурзавайди лезгияр командирар яз. Гьабуру ана армянияр чукурнавайбур, в основном, лезги командирар, лезги гадаяр я. Лезги халкь гьахьтинди я. Генани агалкьунар хьурай чи халкьдихъ, хъсан жегьилар хкатрай, хъсан игитар хкатрай чи халкьдин арада, давамрай къвезвай жегьилри чи Гьажи Давуда, Фетали ханди. Гьабуру башламишнавай кӀвалахар абуру давамарай. И чи патай къеци чи патай Муслим Жавидинович, и лезги чилин ватан хвена кӀанзава, ватан кӀан кӀанзава, лезги чӀални чир хьана кӀанда. ЧӀални хвена кӀанда, чӀал хуьн хьиз, чӀал чирна кӀанда, аялри чирна кӀанда. Ваз кьве аял ава, гьабуру чӀал чирна кӀанда. Ахпа и ктаб ава русско-лезгинский словарь лагьана. Им акъуднавайди зи имедин хва я, и Каспийский шегьерда кардик квай военный завод авайди я, точная механика я, адан генеральный директорни ам. Гьа заводди акцияни гьада гъиле авайди, ам хозяин заводдин. Гьада чи акъудна, вичи тӀвар кьамир лагьайди, тӀвар такьуна за акъваз жезвач. Гьада вичи пулуналди гана, зегьметдалди акъудна и ктабар, и лезги школайриз пайна, ахпа за са кьадар ктабар гана, ихьтин достойный инсанри це лагьана. Абурукай сад вуж я, Муслим стха. И ктаб за квез пишкешзава, и ктаб жуван аялри лезги чӀал чира. И ктаб ваз. Сагърай. Гьуьрметлу, гьуьрметлу юлдашар, гьа инал чна чи рубрика кхьена куьтягьзава, куь чӀанар сагърай.